kita intip ya kolam renangnya. Gak digembok guys. Gembok ini. Anu gede no. Gede nih sih gawat nih. Di sini. Oh, kamar. Saran anak horor. Kalau nggak ada kritik dan saran bisa tulis di mana Kalau aja. komentar di bawah. Kalau mau langsung aja maju mas. Sekarang masih jam setengah 10. Tapi yang nyinyet gede banget guys. Suasananya sudah mencekam. Nah, tanahnya seperti jendulan. Jendulan apa? Polisi tidur. Ini masih newbie ya, jadi agak-agak takut-takut gimana. Kayak ada manis-manisnya. Loh, iki salah arah ya awake nang di kolam iki kok lampu kok. Ini hitungannya masih sore ya. Ini kita lewat sini itu karena kita takut ketahuan petugas. Takutnya kalau nggak boleh masuk. Wow. Anginnya bosku. Siap. Anjay. Udah. Apa sini? Sampai guys, sampai nih. Nah, sini kayak di kamar mandinya ada suara air. Orang mandi. Guys. Orang mandi. Bagus. Memang Suaranya. Wah, dingin guys. Saya maju sih. Oke, kita intip kolam renangnya. Gak digembok guys. Gembok ini. Sedikit jelas guys. Ini nggak bisa masuk ya guys. Ini gak bisa masuk guys, dikunci. Lihat dulu. Dikunci gak bisa masuk. Sudah, ayo. Coba. Ya Allah. No. Anu nih. Anu, apa muter anu? Masuk iya bro. Tok dulu. Tutup apa? Oh shit.
Semuanya di sini nggak ada. Nggak Hai masuk. kau, beneran Gimana? angin Angin besar, sumpah. Ayo kalian. itu ya, bendungan. Ini bendungan. YouTuber Sulale. Sulale. kan pernah Wis wis. apa Kelapa tinggi, Mas. Ya bro, boleh bro. Sudah cukup, Pak? Apa ya, Pak? Cukup wes, cukup aja cukup. Cukup sebagai pemula. Cukup anu, ya boleh. Ini YouTuber. Guys, tadi kita gimana, Bro? Mantap, Bro ya? Nggak ada lagi sih, Bro. Cuma ya, Bang, kita tadi kayak ada angin besar banget di sana, padahal di sini nggak ada angin sama sekali. Ya mungkin di bawah kita aja, soalnya apa ya, angin bendungan. Tapi ya, oke, cukup sekian dulu. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi kita habis ngapain? Ekspedisi, nah, itu ada hal-hal yang aneh. Ya, kalau kita sih rasain ya, soalnya kita ya di sini ya. Kita yang di Gimana? sini, waduh ada kucing. Nggak tahu kalau di sini nanti rekam apa enggak. Ya, tapi kayak di sini tuh tadi ada angin besar muncul, padahal ya di sini nggak ada angin, Bos. Ada orang mandi, Iya. sama ada yang larian. Kencang gitu. Ya, muka-muka aja. Ya maaf kalau kameranya agak noise. Ya, Ini masih pakai maklum. kamera HP. Dan video pertama jadi maklum. Nanti kalau ya, kalau saran, kritik atau apa kita bisa terima. Tapi kalau nggak suka ya di like, komen. Jadi ya, Jadi kalau kalian memang suka sama video kita ya, jangan lupa like. komen dan untuk mensupport channel ini jangan lupa untuk subscribe. Oke, sekian. Jangan lupa subscribe Jahor Channel. Salam. Dan sampai bertemu lagi sama kita. Salam. Mistis.